إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، tou grander, tou eloz apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. Li, Allah, li inik, li pena okenn asosie. Avek limem nou demann pardon, avek limem nou demann ed, avek limem nou demann tou kiksoz ki nou bizin lor dounia ainsi ke axirat. Mo temwagne ki Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, li so dernie mesaze, li so esklav, e li, Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn nou tou kom explikasion apropo kouma enn mu'min, kouma enn ki ena iman, kouma enn ki finn aksepte pou soumet limem dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, dan lobeisans le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma li bizin viv lor later, pa zis dan laspe ibadat, fer namaz, gard roza, tir zakat, fer hajj, me osi lezot laspe, kouma ou pou konport ou dan lasosiete, kouma ou viv dan ou lakaz, kouma ou viv dan ou lie de travay, kouma ou abiye, se enn din ki konplet. Li, Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, li finn explik nou tou apropo sa din ki apel Islam la. E pena okenn lezot relizion ki otantik, ki vre, ki konplet, ki ranpli avek bote, sof din Islam ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou kom enn din konplet, pou ki nou swiv sa, afin ki nou gagn depi dan dounia tou benediksion, tou kiksoz profitab, e seki pli meyer, se dan axirat. Seki nou tou pe trime, pe persevere, pe fer zefor, se Jannatul Firdaus, inshallah. Ki Allah subhanahu wa ta'ala Par zefor ki nou pe fer, par ledikasion ki nou pe aprann, par partaz konesans bann dimoun ki sou nou responsabilite, nou madam, nou zanfan dan nou lakaz, nou pe donn zot konesans ki vre, fer sa vinn enn mwayin pou nou gagn paradi, inshallah. Ser frer e ser, enn kiksoz, enn parmi bann pilie ki tre inportan, kouma enn rapel, se ki insan li bizin liber li, li bizin liber li pou li gagn sikse dan dounia, dan so lavi, dan so lakaz, dan so travay, dan so kas, dan so lasante, e plis dan axirat. Enn parmi sa bann pilie la ki koni sou le nom de lapriyer, namaz, salat. Enn dimoun ki met li an pratik, li ena bann ler spesifik, dan bann ler ki Allah Taala finn ordone, e tank li dan premie ler, parey kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, li gagn enn kestion, ki aksion ki Allah pli kontan? أي العمل أحب إلى الله؟ Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, الصلاة على وقتها, fer namaz dan so ler. E samem ki boukou parmi, ki Allah Taala donn nou full gidans, ki nou ankor pe travay lor la, ki nou bizin donn namaz priorite dan nou lavi. Ki li swa nou pe travay pou gagn kas, magazin ouver, oubien kari pe kwi, oubien zanfan pe al leson, nou bizin valoriz fer namaz dan so ler ki Allah Taala finn ordone. E konbien namaz nou pe dir kom obligatwar? Obligatwar vedir bizin fer, si pa fer, ena pese, ena pinision. Nou pe koz namaz Fajar, de rakat, namaz Zohar, kat rakat, namaz Asar, kat rakat, namaz Maghrib, trwa rakat, namaz Isha, kat rakat. Enn dan lot, fer 17 rakat par zour. Si nou get lakantite de minit ki Allah Taala finn met dan 24 er-d-tan pou ador li, nou dir sak namaz 10 minit. Ena sink namaz, 50 minit. Nou pe met maximum la. Pa mem 1 er-d-tan. Dan 24 er-d-tan ki Allah Taala pe donn nou lokazion, loportinite pou nou respire loksizenn san peye. Si ti bizin pey loksizenn, abe sak kout, apre ki nou tann dir nouvo rezim ki pou pran, kouran monte. Apre kouran, delo monte. Apre delo, ou tann dir poul pe monte. La ou tann dir bef pe monte. Loksizenn ki Allah Taala pe otoriz twa pou respire, be si ti ena pou takse twa, be MRM fer. Pou sa kado ki Allah Taala pe done la, an retour, nou pe koz enn faver, an retour, nou bizin ador li 50 minit par zour. Tann bien, pa mem ler-d-tan. E kan nou get ki kantite de, mo pa dir minit, kantite de ler-d-tan enn dimoun li fini lor sa portab la, pou li get TikTok, pou li vey zafer dimoun, pou li get bann lezot kiksoz ki pena okenn profi pou li. Zis li anvi touy letan. Zis li anvi enjoy li. Zis li anvi gagn trankilite. Li pa anvi, li boude ek so misie, li pran so portab, li boude avek so paran, li pran so portab, li anvi touy letan. Li anvi enjoy atraver portab. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki dir, جعلت قرة عيني في الصلاة. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah finn met freser de mo lizie dan salat. Vedir, atraver namaz, le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe rod trankilite, ti pe rod rahat. Ti enn fason kot le Profet ti pe gagn koneksion avek Allah, pou koz ek Allah, pou plegn ek Allah tou kiksoz ki li bizin. Me si insan nou trouv li de nos jours, larealite, kot dan lepok avan, bann dimoun ti sitan ena respe e adab, kan ti pou fer enn kiksoz, inn kwi enn kiksoz, li pa bizin fer tou dimoun kone. Inn kwi dan so lakaz korek, alhamdulillah. E atansion, so vwazin pa pe kav afford pou li kapav kwi sa kiksoz la, li bizin ferm so lafnet pou parfin la pa al laba. Zordi zour, lemond devinn anba lao. Deki li pe kwi, li fini filme, li fini poste lor Facebook. Li anvi tou so friends, lemond trouve ki linn kwi zordi. E demin, kan to gagn lizie, demin, kan to trouve pena rahat dan to lakaz, dan to misie, to zanfan, demin, kan to trouve to lame pa pe leve pou kwi, pou donn to zanfan, lerla pou dir, "Be ki to'nn fer?" Abe, to'nn rod lagrate la avek to prop lame. Kan to pe fer selfie, to pe met lor rezo sosio pou tou dimoun admire. Ou pe panse tou dimoun kontan kan ou pe kwi pou ou misie dan ou lakaz? Li sifi ki enn dimoun li dir, "Ta, briani zordi." San ki li dir, "Alhamdulillah" oubien "Mashallah", ou fini gagn lizie. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, lizie, al-aynul haq. Enn verite sa. Ou pa bizin, ou dir mwa, ou zanfan sa, ou ser sa, ou fami sa, ou mem ou, ou kapav met lizie lor ou. Kan ou tro pas letan dan laglas, dan gete sipa sa seve la, li'nn bien tengn la, pankor bann la pou dir mwa, mo fini ariv 50 an, pe paret vie, eski ena ase Permoglas oubien Movilak lor mo figir, ou pou pinn mem dan laglas, abe san ki ou dir, "Alhamdulillah, Allah inn donn mwa enn bote. Alhamdulillah, mo ena 60 an, mo ankor zenn." Remersie Allah. San ki ou dir sa, ou kapav met lizie lor ou. E pou bann ki al pas plizier lertan dan lev bann zafer feray, be, premie zour, avan li ale, li gete sipa inn fini gonfle. San ki li dir, "Alhamdulillah, be, mashallah." Me sa larealite. Li rod trankilite dan salat. Me konbien parmi ki rod trankilite dan salat? Tou dimoun pe travay lor la. Tou dimoun anvi rahat. Personn pa anvi palab, pa anvi problem. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, apropo namaz, seki li donn li freser dan so lizie. E zordi zour, ou trouv dimoun kouma rod freser dan vey zafer dimoun lor portab, dan met enn seri, enn fim pou li gete, li anvi enjoy. E lakoz samem ki Koran plizier fwa finn dir, "Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun." Plizier plas ankor, zis signifikasion nou konpran, sa lavi lor dunya la, li ne ke enn zwisans sa. Li tanporer, li fini sa. Happiness la, li limite. Apre fini. Me kan il s'agit de pilier de l'islam, ki li koni sou le nom de lapriyer namaz, dan bann ler spesifik, 17 rakat par zour, si pa fer gagn pese, pa pou gagn barakat, pou gagn problem, se salat. E samem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer kone ki sa salat la, li enn freser dan so lizie. Enn lot linportans de salat ki tre inportan, parski souvan defwa, dimoun petet li pa'nn ansegn oubien li pa'nn edik limem ki linportans namaz dan mo lavi. Ziski kan mo'nn al madrasa, zanab la tir enn baton, to'nn fer namaz zordi, frak, frak, de kout to pa'nn gagn. To rant lakaz si parey, to papa oubien to mama, to'nn fer namaz, san ki li explik li, beta, to bizin fer namaz, hein, parski kan to fer namaz, to gagn sa, sa, sa. Par kont, li fors piti la pou li aprann ziska Form 5, HSC, fer liniversite. Kifer? To bizin aprann, Mohammad. Kifer? Me kouma to pou gagn kas? Kouma to pou travay dan biro? Kouma to pou roul loto? Kouma to pou aste lakaz? Kouma to pou parti, to al partou? Ah bon? Pou gagn sertifika avek pey sa, to dir piti la, bizin sa, bizin sa, bizin sa, bizin sa. Me pou namaz, to anvi zis dir li, fer namaz ta. San ki to explik li ki ena dan namaz. E lerla mo trouv paran vini, Imam Sab, piti la pa pe fer namaz, kapav lir lor li get enn kout ki ena. Bendi la pa pe fer namaz. Me paran, ou mem pe faye dan ou lakaz. Pou tou kiksoz, dounia ou'nn explik li avek parol dou. Pou namaz, ou pe servi lafors, explik li ki ena. Dir li problem ki to ena, beta, to pa pe konn enn leson, koz ek Allah. To pa pe gagn plas travay, koz ek Allah. Tifi, to pa pe gagn demann, koz ek Allah. Me malerezman, sosiete la finn grandi ar bizin fer namaz, bizin fer namaz, san ki explik li ki ena, ki gagne, ki linportans ki ena kan enn dimoun li fer salat. E Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura 2, ayat 45, "Wasta'inu bis-sabri was-salat." Sers ed avek Allah atraver lapasians ek salat. Zordi zour, kot nou sers ed? Nou panse ki lintelizans ki nou ena, li sifi, oubien mo nek get mo kamarad, e mo bizin ed tel zafer. Abe, kan to pou koz ek Allah, kan to koz ek Allah pou mankman ki ena dan twa, Kan to koz ek Allah pou to anvi biznes marse. Kan to pou koz ek Allah, kan to anvi ena enn bon garson dan to lavi, enn bon tifi dan to lavi. Kan to pou koz ek Allah, pou ki Allah donn twa enn lamor ki soumet a li dan so lobeisans. Malerezman, koneksion la mem pena. Si wifi pena, ki kantite koze, mesaz ou pou avoye, me li dan vid. Bizin kre koneksion. Kone ki atraver salat, se enn fason ki ou koz avek Allah, ou kapav adres ou kiksoz ki ou bizin dan salat. E kan nou dir enn dimoun li bizin fer namaz, se ki kan li fer salat sa sink faraz la, enn dimoun li protez limem kont ghaflat. Ghaflat vedir sa ki nou apel dan term kreol, inpe for, nou dir, "Li fou pa mal sa ta." Li gagn pou al zwe boul, li gagn pou kwi so kari, li gagn pou met lord dan lakaz, li gagn pou al travay. Namaz la li pa kapav fer. Non, me to problem kote? Tou kiksoz avan, namaz dernie, sa ki apel ghaflat. Fou pa mal, pa pran kont, careless. Pou tou kiksoz donn linportans, me li pa valoriz sa ki nou apel salat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "من حافظ على هؤلاء الصلوات المكتوبة." Selwi ki prezerv, li gard sa sink namaz faraz la, "لم يكتب من الغافلين." Li pa pou ekrir parmi bann ki li viv dan neglizans. Etablir sink fwa namaz. Fer sa sink fwa namaz la, ou pou trouv so linportans, se ki ou pou trouv ou par lord Allah, otomatik inn ariv ler namaz, ou pou al fer wouzou pou vini. Apre salat, ou anvi kas enn poz, koz avek Allah, dimann dwa. Ou rant ou lakaz, ou anvi lir enn tigit Koran, benediksion desann dan lakaz la. Sa kalite la pou ena. Lor valer salat ankor, se ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, larealite devan nou, ser frer e ser. Kantite paran de nos jours, ou trouv li, non sinpleman li fors zanfan la pou li aprann, e tou revinn aki la. De nos jours, ou trouv kantite problem ena dan lekol, sa ki nou apel bullying. Zanfan pe bat zanfan, lot la pe montre kouma fim simik, lot la pe montre dan pong, lot la pe montre brike. E lekol kouma inn sanze la? Avoy lekol, swadizan pou aprann, pou gagn ledikasion, pou form so personalite, me zero. Sanz syllabus, sanz liv, azoute, retire. Me si to pa'nn transform sa mantalite la pou fer twa vinn bon, to pou res koumsa mem. Mil to pou gagn sertifika, si to pena bon manier dan twa, li enn vorien. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer kone kantite degre ou ena, kantite kas ou ena, e samem dimoun ki pe fer zordi zour la. Fors zanfan pou al aprann, gagn plas travay, gagn travay, vinn esklav dounia. Sa dounia ki li pe ramas kas, ou papa, ou mama. E zordi zour pa zis papa ki travay aster. Mama isi bizin sorti pou al travay. Parski kas bizin valoriz dounia la. Get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki dir pou sa dounia, ki dimoun pe trime, leker pe atase ar dounia, me li pa pe valoriz namaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "مر بقبر", enn fwa li pas dan kabaristan, kot enn kabar. "فقال: من صاحب هذا القبر؟" Li dir avek bann sahaba ki ti ar li, "Kisannla sa dimoun ki inn anter dan sa kabar la?" "فقالوا: فلان." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn repons, bann la dir li, "Intel sa." فقال, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "ركعتان أحب إلى هذا من بقية دنياكم." Li dir, de rakat, de rakat namaz, li ena valer plis ki sa dounia la, e tou seki ena dan sa dounia la kontenir. So kas, so dibien, so lor, so madam, tou. Zis pou konpran, esey asize apre namaz, reflesi sa. Tou saki to pe travay, tou to zero ki to pe ogmante dan to kont labank, MCB fer ting ting, li avoy twa enn, de twa, komie lintere, komie kas inn rantre. Tou sa madam ki to pe fer pou al travay andeor la. Tou sa trime ki to pe trime pou gagn kas la. Pena enn sou ki pou anter avek twa dan vant later. Pena enn sou ki pou anter avek twa dan vant later. Si anter avek twa dan vant later, platinn oubien lor, pas enn trwa zour, to trouv dimoun deter twa vini pou tir sale dan lor la ar twa. والعياذ بالله. Konpran larealite. Nou de trwa zour lor dounia. Get otour de nou ki pe arive. Pena enn zour ki kan ou leve gramatin, ou tann dir aksidan motosiklet la inn tap ar loto. Pena enn zour ki pe viv, sof ki ou pa kone. Gramatin, mo pe sorti, mo pe al travay, mo garanti mo pou retourne lakaz. Personn pa kone. قل إن الموت الذي تفرون منه. Dir, o Muhammad, sertennman sa lamor ki zot pe sove, pretann ki mo pa'nn prepare pou lamor, me pou enn briani ki ena mo tifi pou marye, bhandari mo fini book dezan, patisri mo fini book enn an, sa mo book. Me pou lamor, to pankor book. Pa kabri bouk mo pe dir la, hein? Rezerve, ki aksion to'nn prepare, ki depans to'nn fer dan semin Allah, komie namaz to'nn rate, to'nn resi demann pardon, komie sirplis to'nn lir, komie Koran to'nn lir. Ah, se enn pwin de refleksion. Sa lamor ki nou pe sove la, Allah Taala dir, فإنه ملاقيكم, li pou vinn zwenn twa. Ale, al to gym, twa. Fer to tawaf Champ de Mars, fer Safa Marwa Signon. To pe panse ki to pe retard to lamor? Non, Allah Taala finn fini ekrir tel zour, tel ler, tel moman, tel fason to pou mor. Sa pou vinn enn mwayin pou to pa soufer. Me to pou mor. كل نفس ذائقة الموت. Pa anbet twa, pa fer gym, pa fer lexersis, pa tini mannkin. Me selman to pa pe tini to namaz, mannkin to pe tini. Tou verdir to pe manze, Koran to pa pe lir. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، ألا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون. Bann krwayan, Allah Taala dir, bann krwayan finn fer sikse. E sa pa atir ou ki reset Allah Taala pou mansione apre, ki karakteristik ki Allah Taala pou mansione, kan li dir bann krwayan, bann ki'nn aksepte pou viv dapre lalwa Allah, dapre lalwa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dapre lalwa Lislam, sa pa interes nou pou kone ki li'nn fer. Toutswit apre, Allah ki dir, sa bann ki'nn fer sikse la, الذين هم في صلاتهم خاشعون. Dan namaz, zot ti ena konsantrasion, zot ti ena konviksion, zot ti konpran. Poz ou mem kestion. Tou sa bann ane mo pe fer namaz la, sinserman, eski mo konpran ki mo pe dir? Kone kan ou koz enn koze dimoun avek enn ou kamarad, dan travay, lor telefonn, lor portab, oubien pe koz enn koze, enn ka la, enn dimoun. Lizie partisipe, zorey ouver, lekor bouze tou. Kifer? Li anvi tann defo so kamarad. Li anvi tann pese sa ser la. Li ena full konsantrasion. D'une telle façon, sa konsantrasion la ed li pou memoriz nom, mo, defo, mankman ki li pe rakonte apropo sa dimoun la. Me dir li enn parol dan namaz ki nou dir سبحان ربي العظيم, ki vedir, kan to leve depi dan roukou, سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Ki ete sa? Ki to pe dir la? To pe konpran? Bizin pa amenn rol ki deklar, wi, abe Allah kone ki ena dan mwa. Me si Allah kone ki ena dan twa, abe asiz to lakaz, Allah kone ki to bizin. Kifer pou dounia to galoupe, pou konsernan namaz, ki bizin, e to kone ena sikse ladan. Koran fer mansion, ou ena dout dan Koran? Ditou. Me ki kantite degre de konpreansion, de konviksion mo ena dan lapriyer, dan namaz? E kifer ki, kan mo trouv lor Facebook, mo kontign ale, mo kontign lor TikTok, mo kontign ale? Kifer to atase ar sa? Parski to pe konpran. To pe get li pe bouz lerin. To pe trouv sante la pe atir twa. Me dan namaz, ki kiksoz ki atir twa pou to vinn namaz boner? To kone ki Jouma bizin vinn boner. Ki kiksoz ki pou atir twa pou vinn boner? Me petet, to pa ankor konpran valer namaz. Petet to pa ankor konpran ki ena, ki koneksion, ki to pe dir ek Allah. Akoz sa ki Kouma nou dir, to res dan ghaflat, dan neglizans, pa pran kont. Reviz namaz la, ser frer e ser. Sa enn kiksoz ki tre inportan, parski sa namaz la mem ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer kone ki dife, li pou bril tou kiksoz. Pou bann ki pou al pas enn moman dan lanfer, ki Allah protez nou tou, dife pou bril bann kiksoz. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, nou terminn sa hadith la, "تأكل النار ابن آدم." Dife pou brile, pou manz zanfan Adam. "إلا أثر السجود." Zis bann plas kot li fer sijda. Poz ou mem lakestion. Ki lane ou ti al maktab? Lontan nou konn li kouma maktab. Hein, lane ki mo ti avek tel profeser, tel mis, tel janab. Be inn ariv sa lane 2025 la. Ki to'nn update dan to namaz? To sir e sertin ki ena sink plas, sis plas, set plas, wit plas ki bizin poz lor later kan fer sijda? Konbien plas? Sink? Sis? Set? Wit? Hein? Ba, li met enn dout dan mo latet la. Nou dir li, ser frer, ser. Ena mo de pous lipie, mo de bwat zenou, mo de pom lame, ek mo figir, fer set plas ki tous lor later, sa mem pozision ki apel sijda. Sa bann plas ki'nn touse la, mo de pous, mo zenou, mo de pom lame, mo figir, an dot mo, mo nene avek mo fron, Leprofet dir, dife pou manz tou, pou bril tou dan lekor Adam, zanfan Adam. Sof bann plas ki li'nn fer sijda. Savedir fron, nene, mo de lame, mo de zenou, mo de pous lipie. Bann plas kot li'nn fer sijda pou Allah, حرم الله على النار. Allah Taala finn fer haram lor dife, أن تأكل أثر السجود. Ki li bril, ki li manz bann plas kot nou'nn fer sijda. Apre ki enn dimoun inn konn valer sa bann plas de fer sijda la, ki li sipoze fer? Ou dir enn dimoun ena discount kot, sipa Dream Price oubien ninport kisannla la. Ou trouv li al met lake. Ou trouv dimoun al met lake kot sa? Enn pey deklarasion lasirans la. 5 er dimatin, pe met lake, ki fer? Me li bizin deklarasion lasirans pou li roul so loto. Li konn valer kan pena lasirans, deklarasion pou pey lamann. Li konn valer, si an ka tape la, lasirans pa pou ranbourse. Ah bon, sa dounia to'nn aprann tou. To met lake 5 er dimatin. Me kan to pou met lake pou vinn masjid, oubien to vinn boner avan ki moutawalli vinn ouver? Kan ou get larealite ankor, nou terminn la, tou plas ki ou ale ena lake. Ziska pou vinn masjid, ou pa trouv lake deor kot masjid. Ou trouv sakenn ena enn ler ki rantre. Me pou sorti, bizin fer lake. Reflesi lor la, boulanze lake. Ninport ki plas ankor ena lake, labank lake, partou lake. Me zis masjid, dimoun pa pe konpran, bizin vinn boner, bizin fer vit pou vini, donn li so valer sa namaz la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou mor dan enn bon fason, dan sijda, tir nou roh dan sa sitiasion la, dan sa pozision la. O Allah, fer nou kontan pou fer boukou sijda pou twa. O Allah, fer nou konpran ki nou pe dir dan salat. O Allah, fer nou adres ar twa dan salat. Fer nou koneksion vinn for. Fer nou wifi vinn for avek twa, o Allah. Fer mwa toultan fer namaz ziska mo dernie zour lor sa later la. Parey kouma to dir dan Koran, o Allah, "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين." Ador Allah ziska lamor atenn twa. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.